Haleluya, haleluya. Ndicela ndithethe le nto ke bazalwane. Sawufunda ukukhonza uThixo kunesigaba ngesigaba. Ya, ndizela uba nomnye azijonge uba mna inoba sendikwesiphi isigaba. Kunezigaba ngezigaba zokukhonza uThixo. Amen. Uyabona uba isigaba sokuqala kuba sikuxelele nguYesu. UYesu uyasindisa. Ayikho enye into esakuxela ngayo ngaphandle lokuba sikuxela uba uYesu uyasindisa. Ungamamkela uYesu. Ungasiyintshumayelo leyo uma sikushumayeze yona. Amen. Ya, sikushumayeze ngoYesu and then ke ngoku umthathu uYesu. Then ke ngoku isigaba sesibini ukuba sikufundise. uYesu xa sowusindisiwe umuntu uphila kanjani? Usurvive kanjani? Zeziphi intsika zokuma apha evangelini? Mali bonke igama lenkosi. Ya, sikufundise. Haleluya. Then ke ngokwesinye isigaba esilandelayo, haleluya, ukuba wena uzazi uba mna ndiyi-asset, ndinguthi ndisisisebenzi. Last weekend sishumayele apha, sishumayela mawuzoyiya ngoba ndizawunenza nibe ngabalobi babantu. Uzazi nje uba mna ndingumlobi, andisomntu nje enkonzweni. Noba ndingafike akuthiwe ngu-emsa, ndinga-emsi nje, kodwa mna ndiyintoni? Ndingumlobi wabantu. UYesu nantsi into ababizela yona abafundi, ndizawunenza nibe ngabalobi babantu. Amen. Then ke kube khona ngoku esi sigaba sesine sisiphamele. Amen. Sokuphila impilo. Malibonge igama lenkosi. Yabona ngoku leyo kuphila impilo yinto echane abantu abaninzi, ngoba bathi bakujonga impilo yabo besindisiwe, bajonga impilo yabantu bengasindiswanga. Azibuza imibuzo uba kanjani ndisindisiwe ndikhonza uThixo omkhulu kangaka, andisebenzi. Umuntu ongasindiswanga uyasebenza. Kanjani ndikhonza uThixo omkhulu kangaka ndihlale etyotyombeni? Umuntu ongasindiswanga uhlala ebhodasela. Kanjani ndikhonza uThixo omkhulu kangaka ndiyaswela mna? Kodwa umuntu ongasindiswanga omnye uhlala ngapha eFourways esentini. Mali bonke igama lenkosi. Namhlanje ndiphethe lo mpendulo ebantwana bakaThixo because bakhona abantu abangamshiyi uThixo because babona laa mpilo ingathi ingcono. Uthi makajonge yakhe impilo enoYesu, abona uba ndimdele lo Yesu, ingathi akekho lethi. Yabazala, ndifuna uzokunikeza isiqinisekiso namhlanje, uphethe into enamandla wena. UYesu hamba naye. Mangibonge igama lenkosi. Phethe igolide man, ungazideli. Andamayine ngabantu abangena Yesu. Xa unoYesu nento yonke ziyaphela ezalo mhlaba, ziyaguga. Malibonge igama lenkosi. Abantu baba ne-peer pressure khona, basuka ndiyamyeka lo Yesu man, ndiyamyeka lo Yesu, ngoba kuyabonakala mos abantu abalo Yesu bayakwazi. Hayi man, hayi man, bangcwele, uyabona nxa ulo Yesu. Malibonge igama lenkosi. Uyabona xa ufunda incwadi yaMateyu, chapter number 6, I think verse number 33, yeah, kanifunda lo verse makhona because kule yendumiso. Kafunda uMateyu chapter number, I think, u6, ufunda uverse number 33. Malibonge igama lenkosi. Ungamdeli uYesu ngenxa ubona abantu ngathi bangcono man. Ubona ngathi baseyintweni ezipheli. Funda, nkosikazi, 33 akekho. Ke ngoko kuqala zondelelani ukulawulwa nguThixo, nenze ubulungisa obufunwa nguye, waye ke yena eya kunongezelela zonke ezi zinto. Into manizondelele kuqala bubulungisa obufunwa ngubani? UThixo. Hayi ngoba kayazi uThixo uba ezi zinto ziyadingeka. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. Uyazi kakuhle uba ezi zinto ziyathini azala? Ziyadingeka. Nina ke zondelelani ubulungisa bukathi yonke enye nenye into le izawuthini izawulandela. Haleluya. Haleluya. Uzotsho omnye umfana manditsho pha elalini ndiqomba amjonga lo mntana. Ah, abantu abantu abasinzi abananto manje. Njengoba thina esiziqhubayo, qhuba ifortune. Bananto abantu abasinisiwe. Nawe nje nguwe nje ngathi yaqomisa nje. Bananto abantu abasinisiwe. Kodwa hayibo. Hey man bayijo baya-undermine mos abantu abangakholwa, ba-undermine abantu abakholwayo. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Yizwa yimithandazo yethu sikelela Yizwa baba yimithandazo yethu sikelela sikelela yizwa baba yimithandazo yethu sikelela Yes, Jesus. Sikelela akube njalo ba akube njalo kube njalo ba akube njalo kuze kube kube khona Alibonge igama lenkosi. Hayi hayi hayi. Babonile abantu abangasindiswanga manje. Betshata imitshato emhlophe emikhulu. Kanti mna njengoba ndisindisiwe wayo. Ndibabonile abantu abangasindiswanga bethathwa eyunivesithi ndisindisiwe ndingathathwa. Ndibabonile abantu abangasindiswanga bengaphelelwa ngumsebenzi ndiphelelwa ngumsebenzi. Why? Ndibabonile abantu abangasindiswanga bengaguli ndagula ndisindisiwe. Why? Phethe impendulo namhlanje uzawuqonda kakuhle uThixo omkhonzayo uThixo othembakeleyo. Asikhonzi isithumbu bazalwane.